Изеннер, кем кӧрче, мин пу кӧрігде чарлабызарға сағынчам позымның итчеткен киректерімні чізе. Кемге сынап сайт кирек полза, мин ол кізілерге сайт идерім. Ағаа хоза идерім нимес, ол кізіге мин полыс пирем, ӱгредерім, хайди сайтты толдырарға, информацияны толдырарға, я, текстер пазарға, толдырарға теені сомнарны кирерге, кӧріглерні орныхтырарға, кӧріглерні теені ол видео, я. Анаң пу тапсағлығ нимелерні, файлларны андар хондырарға. И анаң даа пасха материалларны кирерге интернетке, я. Ӱгредерім WordPress хоостыра. Паза ікінҷі нимезі, ол пастағызы, ікінҷізі. Кирек полза, а мин сағынчам, ол хайди даа кирек. Блогтаң айғасчатхан кізіге хайди даа идерге кирек постың YouTube каналын. А YouTube каналды хайди идерге, андағ даа полыс пирем, я, хайди аны ахча чолына кирерге, хайди монетизировать поларға, орыстап чоохтаза, я. Анда прай мындағ настройкаларын прай-прай чоохтап пирем, хайди кирек. Минің уже пір андағ канал пар, ахча чолына кірген канал, я. Нинҷе-нинҷе пасха каналлар пар минің, я, тоғынчатхан каналлар. И прай ол нимелерні мин чоллап пирем. Сірернің ноо ниме кирек полар, сайт идерге итсе чізе. Анда пастағызын кирек полар ал поларға сайттың адын, доменное имя тіпчелер. Сайттың ады анда нинҷе-нинҷе оңдайлар, я, зоналар тіпчелер, я, хазна зоналары пар, организациялар зоналары пар, я, ну, аймах пасха. И ол зоналарның анда аның пазы паалалча. Кӧрімге алза, ру зонада, ол орыс хазнаның зоназы, ол турча 200 салковайға пір чылға. 200 салковай пір чылға. Анаң андар аны узаратса, продление тіпчелер, пролонгация, ол 1200, 1400 турча паза пір чылына. Че анда аларға чарир ікілер-ӱзер чылға. Анда даа пу сайттың адын чізе, анда даа сайттың ады ниик сых парча. Ол пастағызы, сайт ады. Ікінҷізі, хостинг теен ниме. Хостинг хайди даа поларға кирек, хостинг чох сайт чуртабинча. Ол сайттың орныхчатхан компьютер чирі тіпче, серверлер адалчалар. Ӱнетін андағ фирмалар пар, я, сайттарны орныхтырчатхан фирмалар, олар аның ӱчӱн ахча алчалар, пілдістіг, услугалар ӱчӱн чізе. Хостинг ӱчӱн ахча тӧлирге кирек полар. Пу ікі тӧлег, ол чох сайт чуртабинча. Пастағызы сайт ады, доменное имя орыстап чоохтаза, я, ікінҷізі хостинг. Ол сайт орны. Паза ӱзінҷі паалағ, ол сайт итчеткен кізілер постарының иткен тоғыстарын паалапчалар мында. Полған на кізінің позының сині, я. Мин дее WordPress-тернің блогтарда итчем, минің иң тӧбін ахча 3000 салковай пір сайт ӱчӱн. Но ниме андар кірче? 3000 салковайға ол сайт, блог итчені чізе. Ол доменное имя, сайттың адын алча, ал пирем сайт, я. Ікінҷізі, мин аны одырт салам хостингке. И ӱзінҷізі, турғыс пирем анда кирек плагиннер. Плагиннер теені сайтты иң кирек мындағ кічіҷек программаҷахтар. Ну, кӧрімге алза, сомҷы кізіге пір сайт кирек, я. А интернет-магазинге ікінҷі сайт кирек. Ол ікі пасха нимелер. Аннаңар даа полған на мындағ сайттың кӧрімінде анда пасха плагиннер турчалар, пасха программаҷахтар, я. И ол программаҷахтарны мин анда одыртчам. Ну, анда пар кирексіністіг, иң кирексіністіг плагиннер, кӧрімге алза, спамның тоғыра, я. Анаң ікінҷізі сайт арачылирға кирек. Аны удуп, анда пасхалар хазыламазыннар тіп чізе. Анаң сайтты арачылап, постың компьютеріне хубарарға, я. Прай ол нимелерні мин идерім и кӧзіт пирем. Но ӱзінҷізі, ну, паза изер нимезі, минің, ну, ниме пар, минің пар хакас тілінең иділген кӧрігліг уроктар, мин аны тіпчем, я, видеоуроктар. Мин анда 19, сағам пӱӱнгі туста 19 кӧріг. И анда прай кӧзідіг, хайди ол иділче, не, полған на алтым, пошагово тіпчелер, я. Прай кӧзідіг, хайди сайт адын аларға, хайди аны хостингке орныхтырарға, хайди плагиннер турғызарға, хайди текстерні кирерге, сомнарны, прай-прай анда ниме пар. И хайди сайтты хайраллап постың компьютерінде тударға, и хайди ол сайтты пазох натын, ну, сайтты изелдіріпчелер, хайди аны хатап наачылап аларға, я. Прай ол нимелер пар. Аннаңар даа пазох чоохтапчам. Кемге кирек полза, ит пирем блог. Кирек полза, ӱгрет саларым, хайди ол блогты постарың айдығ чізе. Прай аны кӧзідерім. Че сірернең хада полған Сибдей Том, пазыныңар каналға, минің пу Сибдей Том каналы, мин ам айғасчам блогтар кирегінең ӱнетін чарлап. Ну, сағам тадарлап, я. Че, алғыс ползын, кем кӧрген.